Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kita ngeracik ininya ayam dulu ya. Itu daun jeruk sama bawang putih. Kata orang tua, kalau ayam ngorok atau tenggorokannya banyak lendirnya, katanya disuruh pakai racikan daun jeruk sama bawang putih. Coba ini karena anakan ayam lagi pada ini, kita akan coba kasih resep dari orang tua. Kita tahu resep dari orang tua itu manjur. Buat obat antibiotik atau antibodi pada ayam. Mumpung nggak beli, semuanya ada di lingkungan sekitar. Aduh. Kita kasih air sedikit. Apa salahnya kita mencoba? Kalau dilihat dari bahannya sih ya, karena bahan dari alam ya, saya rasa perlu untuk dicoba. Oke, sudah halus, kita kumpulkan dulu. Oke, terima kasih.